নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ তোমালোক সকলোকে ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আসামৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত আমি লৈ আহিছোঁ লখিমপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ক্লাছ 10ৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সামিনেশ্যন 2025ৰ ইংলিছৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন। ইয়াতে যি 45টা MCQs আৰু গ্ৰামাৰ কুৱেশ্যনছ আছে গোটেইখিনি উত্তৰবোৰ আমি আলোচনা কৰিম, গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টি প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাই থাকিবা। আগবাঢ়িছোঁ কুৱেশ্যন নম্বৰ 1লৈ। হোৱাট ৱাজ লেনছ'ছ ইমিডিয়েট ৰেছপন্স when he received the reply following his letter to God? Option A আছে Lenso was delighted to receive the pesos. B আছে Lenso questioned the post office employees on receiving less money contrary to which actual amount he had sought from God. C আছে Lenso was not surprised when he received the money but got annoyed because of the less amount money, i.e. 70 pesos, since he believed that God must not have made the mistake in sending him the whole amount as he had asked God to send him to. গতিকে অপশ্যন চিটোৱে হ'ব ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰ। এ প্লাগ অফ লোকাষ্টৰ মিনিংটো বিচাৰিছে এ swarm of insect, অপশ্যন ডি। নেক্সট ষ্টেটমেণ্ট 1ত আছে দ্য হাউচ ইন হুইচ লেনছো ৱাজ লিভিং ৱাজ অন দ্য ক্ৰেষ্ট অফ এ ল' হিল। এইটো শুদ্ধ হয়। লেনছো ডিপেণ্ডেড অন ইৰিগেশ্যন ফ্ৰম দ্য ডাউন ষ্ট্ৰীম ৰিভাৰ টু প্ৰিচিপিটেট হিজ কৰ্ণফিল্ড। এইটো নহয়, ঠিক আছে। গতিকে অপশ্যন কোনটো হ'ব? ষ্টেটমেণ্ট 1 ইজ ট্ৰু, ষ্টেটমেণ্ট 2 ইজ ফল্ছ, অপশ্যন এ। নেক্সট আছে লেনছো নিডেড এ 100 pesos বিকজ। ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি। হি ৱান্টেড টু বাই নিউ কৰ্ণ চিডছ টু ছাপ্লাণ্ট হিজ ডেভাষ্টেটেড কৰ্ণফিল্ড, ছাষ্টেইন হিজ ফেমিলি টিল দ্য কৰ্ণ কামছ অফ এজ। হোৱাট লেচন কেন বি লাৰ্ণ ফ্ৰম দ্য ষ্টৰি এ লেটাৰ টু গড বাই GL ফ্লুৱেণ্টেছ। ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশ্যন বিটো হ'ব দ্য পিপল কেন বি ট্ৰাষ্টেড টু হেল্প ইন টাইমছ অফ নিড। নেক্সট আছে হুইচ ইজ দ্য আইৰনি অফ চিটুৱেশ্যন ইন এ লেটাৰ টু গড। ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা শুদ্ধ অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি। লেনছো ব্লেম দ্য পোষ্ট অফিচ এমপ্লয়িজ এজ বিং আ বাঞ্চ অফ ক্ৰুক্স কণ্ট্ৰী টু দেয়াৰ চেৰিটেবল কণ্ট্ৰিবিউশ্যন টু দ্য 70 pesos চেণ্ট টু হিম। নেক্সট 7ত আছে একৰ্ডিং টু নেলছন মেণ্ডেলা কাৰেজ ইজ। ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে নট মিয়াৰ এবচেঞ্চ অফ ফিয়াৰ বাট ট্ৰায়াম্ফ অভাৰ ইট, অপশ্যন ডি। নেলছন মেণ্ডেলা বিকেম, ইয়াতে অপশ্যন আছে দ্য ফাৰ্ষ্ট ডেম'ক্ৰেটিকেলি ইলেক্টেড কালাৰেড প্ৰেচিডেণ্ট অফ চাউথ আফ্ৰিকা। হি ৱাজ মিয়াৰলি দ্য চাম অফ অল হিজ প্ৰেডেচেছৰ্ছ হু প্লেড ষ্টিলাৰ ৰ'ল ইন দ্য ফাইট এগেইনষ্ট আপাৰ্থাইড একৰ্ডিং টু মেণ্ডেলাছ অ'ন ৰিভিলেশ্যন। গতিকে দুয়োটাই শুদ্ধ হ'ব, চি হ'ব ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰ। দ্য গ্ৰিমেষ্ট টাইম ফৰ মেণ্ডেলা ৱাজ, ইয়াতে যি অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো চি হ'ব হুৱেন মেণ্ডেলা এণ্ড হিজ কম্পেনিয়নছ ৱেৰ বিহাইণ্ড দ্য বাৰ্ছ। নেক্সট আছে apartheid is a policy of, অপশ্যন এটোৱে হ'ব racial discrimination that separates people on pretext of race. What happened after Anglo-Boer War? ইয়াতে অপশ্যন জি আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশ্যন বিটো হ'ব দ্য হোৱাইটছ ended up their factional contradictions and the system of racial discrimination was erected. The structure of new government was created based on, ইয়াতে যি অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশ্যন বি হ'ব ৰিকগনিশ্যন অফ দ্য ৰাইটছ এণ্ড ফ্ৰীডমছ অফ অল পিপল। দ্য লেণ্ড অফ ৰলিং হিলছ ইজ ইনহেবিটেড বাই, অপশ্যন চি এ প্ৰাউড ৰেচ অফ মাৰ্চিয়েল মেন বিউটিফুল উইমেন। কুপিয়া ইজ ৱৰ্ন বাই, এইটো অপশ্যন চি দ্য কাডাভাৰ্ছ। দ্য স্পেচিয়েল ফেভাৰ গ্ৰাণ্টেড টু দ্য কুৰ্গী পিপল ইজ টু কেৰি ফায়াৰ আৰ্মছ উইদাউট এ লাইচেন্স, অপশ্যন চি। 16 ইন দ্য পয়েম এ টাইগাৰ ইন দ্য জু হি শুড বি স্নাৰ্লিং এৰাউণ্ড ছাজেষ্ট ডেট। ইয়াতে অপশ্যন জি আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশ্যন বি দ্য টাইগাৰ টেৰৰাইজেছ দ্য ভিলেজাৰ্ছ এট দ্য জংগলছ এডছ। দ্য টাইগাৰ হেজ ভেলভেট লাইক, ইয়াতে অপশ্যন চি পজ। ইন দ্য পয়েম এ টাইগাৰ ইন দ্য জু হি ষ্টকছ ইন হিজ ভিভিড ষ্ট্ৰাইপছ দ্য ফিউ ষ্টেপছ অফ হিজ কেছ ছাজেষ্ট ডেট। ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশ্যন চিটো হ'ব দ্য টাইগাৰ ইজ ইন কুৱাইট ৰেজ। নেক্সট কুৱেশ্যন দ্য অনলি চাউণ্ড দ্য টাইগাৰ কুড হিয়াৰ এট নাইট ইজ ডেট অফ দ্য পেট্ৰলিং কাৰ্ছ, অপশ্যন ডি। What has been personified in the poem A Tiger in the Zoo? Etu option D, the tiger. In her imaginary world, Amanda plays the role of, yete option jiketa ase tare huddho uttortu option C hobo a mermaid and an orphan. In the poem Amanda, the sole inhabitant in a languid emerald sea refers, yete option C, a mermaid. In the poem Amanda, what is Amanda told not to do in the first stanza? Yete not to bite her nails aro not to hunch shoulders and stop slouching, ei gute kita hoy, gotika option ডিটো আচলতে
B and C হ'ব লাগে আৰু হেতুৱে হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ What is the poetic device used in the lion in his quiet race quiet to QUIET হ'ব লাগে quiet race এটো তোমাৰ oxymoron হ'ব option C The man had a pistol in his hand because he wanted to ইয়াতে অপশন জি কেটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো অপশন ডি টু হ'ব forcibly take the report on new missiles to be in possession of Osable shortly এটো forcibly হ'ব দেই find out the correct option in the context of the short story The Midnight Visitor Fowler was disappointed meeting Osable Max was arrested by police The management the hotel blocked the balcony Osable was fat and sloppy এতিয়া আমি যদি চাওঁ তেনেহলে 1 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ বাক্যটো শুদ্ধ বাকি কেইটা ভুল গতিকে অপশন সি টু হ'ব ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰ The most authentic thrill of the day for Fowler was এটো অপশন বি the appearance of a standing man with a small automatic pistol in hand in the hotel room 28 Horace Denby had a great desire for ইয়াতে অপশন জি কেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো buying rare and expensive books option C Which disease did the voice of the tentative mysteries of sort over grains refer to eto hay fever option D Next statement one of the Horace Denby was not a good honest citizen eto শুদ্ধ হয় there were about 15,000 pound worth of jewels in the grain safe দুইটা শুদ্ধ statement both the statements are true option C This guidance from you will help me in my studies eto a little hobo Rohan received much help from his neighbors in completing his studies abroad B hobo Rest of the students of class 10 will receive a certificate of merit each hobo eto much of their property was engulfed in the wildfire hobo When Sudipto returned from work his mother was cooking meal option C The guest arrived before the dinner was ready eto had arrived option D The thief jumped of the police vehicle while it was moving option D hobo The dash in London before the Wimbledon tennis championship starts this year eto future perfect tense hobo gotike they will have arrived hobo option B next ase identify the correct sentences eto oranges are good to eat hobo gotike kod ase option B next question choose the correct sentence do you know where he stays option C hobo yare শুদ্ধ উত্তৰ তাৰ পিছত 41 ত আছে give me food and lodging option B 42 the boy is not brave the boy is not intelligent eto the boy is neither brave nor intelligent hobo gotike kod ase option D ase no tar bisor without the teachers dash the students could not go out class eto C hobo option thik ase prothom jitu accent ase eto ta mane uporle uthatu bujay taba accent mane eto jitu pronunciation kotha koa jitu hu thake hetu hoy aru accent mane permission bujay aru absent man to janai gotike teacheror এপ্ৰুভ নোহোৱাকৈ ষ্টুডেণ্টে বাহিৰলৈ ক্লাছৰ পৰা বাহিৰলৈ যাব নোৱাৰে গতিকে অপশ্যন চি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ আই কেন সলভ দ্য প্ৰব্লেম দ্য আণ্ডাৰলাইন মডেল ভাৰ্ব ইজ ইউজ টু ইমপ্লাই এইটো কেনটো এবিলিটি শ্ব' কৰাইছে আই উইল এটেণ্ড দ্য ফাংচন ইফ ইউ কাম উইথ মি এইটো এডভাৰ্ব ক্লজ অফ কণ্ডিশ্যন হ'ব গতিকে অপশ্যন বি হ'ব ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 46 হোৱাট ৱাজ লেনছো হোপিং ফৰ when he kept staring towards the northeast sky was his hope fulfilled How do you debunk the allegation on the post office employees as a bunch of crooks by Lenso? What does the story A Letter to God suggest about humanity and faith? How does Mandela pay tribute to the great leaders who lent yeoman's service to the cause of black and colored people of South Africa and Mandela's predecessors? Why were two national anthems sung in the inauguration? Mention the initial line of these anthems, further mentioning who sang which. Mention the two theories regarding the origin of Kodavas. Which one you find more acceptable? How does Coorg welcome the visitors? Enumerate the physical elements of the landscape of Coorg with the addition of the adventure sports there. Sketch the behavior of tiger in its natural habitat. Does the poem Amanda suggest that children today are under too much pressure? Do you agree with this idea? Why or why not? How does Amanda intend to spending a carefree life in a tower like Rapunzel did? Next 56 ot ase evaluate Osable's prowess incredible elimination of Max. Do you think this punitive measure is too harsh? Next, what is your perspective about Osable as a secret agent as you find following your analysis of the character in The Midnight Visitor? Assess how the mysterious lady outwitted Horace Denby in the burglary of the jewels at Sotober Grange, turning him into a
scapegoat? Or how would you evaluate the character of Horace Denby in light of the statement that he was dishonest to some content? Assess the character traits of Horace Denby. Next 58ত এটো পেছেজ দিছে, এটো তোমালোকে চাই লবা। পেছেজটো পঢ়িলে প্ৰশ্নকেইটা কৰিব লাগে, ইমান টান নহয়, ইজি আছে। তাৰপিছত 59ত এটা ষ্টৰি আছে, 60ত এখন লেটাৰ আছে, লেটাৰ টু দ্য এডিটৰ। ট্ৰান্সলেশ্যনলৈ এবাৰ আগবাঢ়িছোঁ। 61 দ্য ইণ্ডিয়ান ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগল that lasted for more than a century speaks of the patience, resilience and endurance of the Indians. এটো হ'ব তোমাৰ 100 বছৰতকৈও অধিক সময় ধৰি চলি থকা ভাৰতীয় স্বাধীনতা আন্দোলনে ভাৰতীয়সকলৰ ধৈৰ্য, স্থিতিস্থাপকতা আৰু সহনশীলতাৰ কথা কয়। এনেকৈ হ'ব। তাৰপিছত 2 নম্বৰটো আছে we attained freedom at the cost of bifurcation of our country. এটো হ'ব আমাৰ দেশৰ বিভাজনৰ মূল্যত আমি স্বাধীনতা লাভ কৰিছোঁ। নেক্সট আছে আই লাভ মাই কাণ্ট্ৰি, এইটো জানাই আৰু। তাৰপিছত ট্ৰান্সলেশ্যন নকৰিলে এইটো ছাবষ্টেন্স লিখিব লাগে, ছাবষ্টেন্সটো দি থৈছে, যিসকলে ট্ৰান্সলেশ্যন নকৰা সেইসকলে এইটো চাই ল'বা। গতিকে এইখনেই আছিলে লখিমপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন। যদিহে ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰি দিবা আৰু বন্ধুবৰ্গলৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিব নাপাহৰিবা। ধন্যবাদ।